Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán ferecanir hóbor. Arkanor mazé boóut din dóri ARA mujahid ókkole gair koumor loi lorai gorér. Héçe bútore, yar bútore duwá mujahid, ARAr mujahid cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Héçe bútore ARA komandar Hamid, dusra nam Cahát hoóde híba. Goto hailla cúkkurbar 15 tarikor din cóhid óiye. Híbar decór thíkana Bosirong, kemor thíkana Kem 17. Híyar baade ARA komandar Buhair hoóde híba goto 8 macór 25 tarik 2024or din, yátoba 25 Ogostor din híba cóhid óiye. Ei ARA komandar Hamid, dusra nam Cahát, ódde Buhairolla buli hoói, onorá Rohingya koum thíyaiyé, ítarar magfiratolla dua goríban. Nizor decólla, nizor koumolla cóhid óde yián bekkúnor kualot no táke. Ítara dunúzone nizor koumoré, nizor otónor nizebálla buli hoói lorai goitté goitté akergá cóhid óiye dé. ARAr mujahid ókkole, onorá Rohingya koum, tamam koumor hañsé, decót, ya rifuzi kemot, ya tamam Rohingya koumor hañsé e duwá cóhid báiyolla dua goríbar aroz goijjí. ARA komandar Hamid, dusra nam Cahát, ódde Buhair dhoilla, onorá aró zará ARAr mujahid ókkol asó, onorá zará mujahid ókkol asó, cóhidir tamanna loi nizor otón faibálla buli hoói lorai goríba buli hoói acá gorá zar. Onorá ó moton cóhid óibálla, híbar moton nizor otónot zaiyóre rokto dhalibálla, nizor dec nize loibálla. Aró tuaijjó óiba dé. Añár báiken añár agottú cóhid ói faijjé. Aró sáhaba ókkol yar agottú Allar nobir thaimor mazé aró sáhaba ókkol asíl dé, zitará niki moidanot zaiyóre agottú cóhid óiye. Sáhabi híbaye hédin biyá goijjíl. Cami istri biyár rait haçanor for fozoror age age matát faní dibar agottú jihádot zaibálla buli hoói elan fúinni. Elan fúnibar fuare fuare Allar nobiye híbar maná goijjíl, tobe cíyo híba no maniyóre moidanor mazé azi Islami zanda uraibálla buli hoói, jihád soledde en thaimot aññí keén buwai táikkum buli hoói, híba zaiyóre agottú cóhid óiye. Híbar gusól goráiye dé jannator feresta ókkole. Héndikka cóhidor morjada bicí asé. Etolla hás gorí zetogún ARAr sáti ókkol asó, onorá namumkin no óiba, ocánti no óiba. Onorá ó cóhidi tamanna loiyóre táko. Aró híbar moton agróho goríyóre sámmor mikká zaibálla cesta goríba. Hás gorí Rohingya zati zetukkún kempor mazé asó, onorá ei cóhidi duwá báiyolla dua goríba.